Okay guys, welcome back to my YouTube channel पे आप सबको स्वागत हो मेरे एक नई वीडियो के साथ। So guys, बहुत दिनों के बाद आप सबको एक नया वीडियो, मतलब खास वीडियो ला नहीं पा रहा हूँ, क्योंकि हम लोग अपना कुछ प्राइवेट काम है, तो अपना अपना का काम होता है, तो इसीलिए आप सबको दूर का ब्लॉग जो है, वीडियो जो है, आप सबको ले नहीं पा रहा हूँ। ये सब कितना देखेगा ये सामने का वीडियो, तो इसीलिए सोचा कि हम लोग आज यूनिक प्लेस पे लेके आ रहा हूँ आप सबको। तो बहुत खास है, वहाँ पर बहुत फेमस है, तो वहाँ पर सभी लोगों ने ब्लॉग बनाकर बहुत अच्छा लगता है, वहाँ पर व्यूज़ पेन है, बहुत बढ़िया लगता है, तो वहाँ पर जाके दिखाएंगे आप सबको। तो जगह होने से आप सबको बताएंगे वहाँ पर, तो मिलकर आप सबको दिखाएंगे वहाँ पर तो कौन सा जगह है, तो वहाँ पर जाकर पता करेंगे गाइस कौन सा जगह है, और वहाँ पर जाकर बताएंगे गाइस आप सबको। आप लोग गाइस का कमेंट करना ये कौन सा रास्ता है, ये देखो बढ़िया है। और ये जगह का मतलब प्लेस है ना, तो थोड़ा पहाड़ी इलाका मतलब हिल्स एरिया है, तो अभी हम लोग जाएंगे वहाँ पर। तो रास्ता भी बहुत ऊंचाई ऊंचा है, तो बहुत ऊंचाई से आप सबको दिखाएंगे ये पहाड़ का जो ब्लॉग से आप सबको पहली बार लेके जा रहा हूँ, लेने जा रहा हूँ, तो आप सब बने रहना। Lalo don atum, pini video pulote nangtum aphan sitame, hem video abang ko-an si nangtum aphan sitame pipo rong video ke lasi di, pini abang asap atum sitame achar dam pen nangtum aphan sitame mohor kaprek mane nangmesen adim sitame nangpaklang ponji aphan si mane pini abang itum sitame hem pen sitame nangbarlo. Lasi nangtum aphan sitame nangpaklang ponji aphan lasi nanglangdun bomnon. Lasi itum abang sitame non palepo lapen non dami pulote itum sitame kedam pulote Dirpo pen banghini lapen malo pulote dak anda niji pu sitame dak si dolo. Pen dak iji pu aphan le arju pon thunang lapen nangdunji mate alang methang sitame a YouTube channel do, lasi alang sitame asapso mane jo mane export ponpo, alangphan sitame arju pon thunang lapen kevangcheng lang adim alang sitame, lasi arju pon thunang koson ma experience di. Ko alangli hila yo. Kardom. Kardom, kardom sitame di. Lalo. Puthot chetong thulilo yo, nelitum Dorom Vlog pen. Lalo non tang batang te nelitum dak Dongka nar hedi, pu Langmenso adim hedi, mane explore dampo mane kelang dampo. Alam abangke neli sitame vangve pinang ladak hedi, te bohet sitame di. Kalang. Alam ke belek belek masi neli sitame, an sitame, thailo thailo si mane damthu hedi. Mane greenness thola si nelitum an si bang jui damlo. Ako non puthot chetong thulilo labang prang te Langmenso lapen hadak lang dampo, koson son si viewpoint light tuhan, nangtuhan hedi, nangpaklang po mesen mesen. Lapen neli subscriber do-an ave an tum sitame di, Dorom Vlogs alangli aphan sitame subscribe dun bek ha. Kimi lo pu jat abang lo don atum di lasi. Son an sose sitame nang subscribe dun bomnon, nang pen nang support dun bomnon don atum di. Kanghon nang bomnon nangtum sitame di. Mesen mesen content nangvanji po lapen an. 1 hour later. Okay guys, non abang pulote hedi kelelo pu jat hedi adung lo, lasi non sitame nangtum asapso sitame mohor abang nangpaklang ponlo de ho, lasi kelelo jo adim pute lapulo lang ponlo jo. Nangmepik an, ekdom rubber side lapen jo inglong. Hapu ke thoilo pu jat jo arum abang hedi. Arum abang laso angsong si kevanglo. Lapen ke tovar pulote jo lalo. Main side mane inglong ajon tame di tovar mepik, lapen mepik, mepik jo. Adim pu sitame nangtum sitame theklonglo jo. Nerep ninung ekdom. Pupu le lang tame lang mepik, lang mepik adim jo. Nang abo. So guys, आप लोग पता कर सकते हैं हम लोग कहाँ पर आया हुआ हूँ। So guys, यहाँ से आप लोग व्यूज़ देख सकते हैं, ये नीचे देख सकते हैं गाइस, क्या क्या है ये देखो, यहाँ से पूरा दिखाई देता है। यहाँ पर इतना ऊंचा है गाइस, तो पूरा नीचे में सब कुछ दिखाई देता है। ये देखो, ये देखो, देख सकते हैं, ये सब बढ़िया प्लेस है गाइस। ये देखो, आप लोग को जूम करके दिखा देता हूँ मैं। ये देखो, पूरा वहाँ तक दिखाई देता है, ये देखो। और रास्ता बोलने से गाइस, ये हो गया रास्ता, देखो। और ये सीधा जाता है इसके तरफ से, पूरा है आगे जाने से। तो गाइस, अभी हम लोग पहुंचा हुआ हूँ तो बीच रास्ते में, तो थोड़ा देर के बाद पहुंचेंगे हम लोग मेन जगह जहाँ पर हम लोग आना था। तो चलिए गाइस, वहाँ पर और जाने के लिए कोशिश करेंगे आप सब। A few moments later. So guys, ये देखो, देख सकते हैं इतना बढ़िया प्लेस है, देखो, वाओ। और रास्ते देखो, बीच में पूरा रास्ते है गाइस, ये देखो। और ये देखो, व्यूज़ इतना बढ़िया है गाइस, ये देखो। और इसको क्या बोलते हैं आप लोग कमेंट करके बताना। ये देखो, इतना बढ़िया होता है देखने में, ये देखो। अच्छा, इसको छोड़ना पड़ेगा अभी एक, बहुत अच्छा लगता है देखने में गाइस। ये देखो, इसको क्या बोलते हैं आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना गाइस। ये देखो, ये पहाड़ों में मिलता है ऐसा। ये देखो, वाओ, हो, ये देखो, बहुत बढ़िया है गाइस। ये देखो, और देखो, रास्ता इतना बढ़िया है गाइस, और पीछे में भी देख सकते हैं। देखो, तो फाइनली अभी हम लोग प्लेस पर पहुंच चुका हूँ। सो गाइस, आप सबको दिखाने वाला हूँ अभी यहाँ पर क्या क्या होता है देखने का चीज़। तो हम लोग आया है थोड़ा पहाड़ के एरिया है, तो इस पहाड़ के एरिया में आप सबको क्या क्या देखने के लिए मिलता है गाइस। तो सामने देखो, देख सकते हैं पूरा खूबसूरत है रास्ता, देख सकते हैं। और यहाँ पर देखने से गाइस, ये हो गया रबर, ये हो गया रबर, ये गार्डन है, ये आपका रबर गार्डन है। तो यहाँ पर आप सबको दिखाई रहा हूँ, ये देखो, ये सारा रबर है गाइस। तो इसी से सब कुछ, मतलब क्या है, रबर जितना भी गाड़ी का टायर होता है और ट्यूब होता है, ये सब कुछ बनता है इस तरीके से। ये रबर जो है, पेड़ होता है, रबर का पेड़ जो है, ये देखो। तो यहाँ पर उसका बकला छिलकर यहाँ पर कुछ ऐसा लिक्विड निकलता है ये रबर का, तो उसका लिक्विड से और उसको सुखाता है, फिर उसको बहुत मेडिसिन देना पड़ता है, तो बहुत काम होता है उसका। तो ये जिसने ये सब किया है उन लोग को ही पता है गाइस। तो लेकिन ये हो गया हम लोग का, यहाँ पर कार्बी आंगलोंग पर मिलता है रबर। तो इस लिक्विड से सब कुछ, मतलब टायर ट्यूब सब कुछ बनता है ना, तो यही रबर है। तो ये रबर गार्डन है guys. So don atum lahelo jo rubber bagan mate garden hedi. Langmepik an. Lapen tovar pusitame jo langmepik an jo ekdom inglong side hedi. Jo. Okay, don atum la putangte nangtum aphan sitame nangvanpilo dak abangke, Lamlingso adim abangke langmepik an lapen kejui. Sitame lapu helo, mane inglong puta kali, mane inglong puta kali, mane adim abang langmepik lapen juimepik, adim kelang atum dopik mane tovar atum dopik pura. Hai kopine pu nangtum sitame pachini ta ingro, ingro tu pune pine laso amuhan hedi tu. Lasi itum abang sitame lam dak an nangpilo, lapen ke langmepik an tovar sitame langmepik. Tovar bihek pen sitame jo ekdom tovar gari kevang abang hedi langmepik an, jo. Langmepik jo. La dam plon hedi Hamren si lepo. Tovar langmepik an jo. Itum sitame jo langmepik an jo, ingro tu sitame. Oh, tovar he jo di, langmepik jo. Langmepik, langmepik. A few moments later. Okay, finally, adim pusitame itum nangle-etlo. Lapen ke adim pulote hedi langmepik an dak ke aning samo arleng nangjui mane pu nangjui adim hedi dak abang just adim sitame hedi view point pu jat hedi. Mane kelang nangjui aning samo nangjui adim pu mane langmepik an lapen adim pulote jo nangtum nangpon tha. Dak pen thok hedi chechar laplo jo. Ekdom konat ma kelang dak pen chechar pulo don atum hedi. Ekdom langmepik lapen ke aning samo dak nangjui atum sitame do. Korjang smart atum sitame nangjui pik pik dak ke sitame do. Dak nangtum sitame theklong ke chor mu chevan ong si jo, bar phi pu dak ke mane maintenance ba avedet ma hedi, mane pu bar kip som si theklong lo. Sitame adim pulote hedi dak ke langmepik, arni sitame dak ke ekdom thorke. Atovar pon dak atovar mepik. Pen te jo. Arong pulote langmepik jo lang. Tu rubber arong side lo. Langmepik an. Oh my God, jo, wow. Puna pe thelo pen ni ya. Langmepik jo. Wow. Okay, don atum, adim tangte hedi dak abang adim Lamlingso atam talam pu adim don atum dak abang ke hedi, ekdom langmepik, ingtuipik ma hedi dak pen mane, aklong pipi ma chechar laplo, itum arong ta langthotlo pu dak adim pen hedi. Lasi nangpaklang pu de, hapu nangtum sitame nangpaklang, langmepik dak mane hedi. Pen network pu hedi don atum dak ke kopi asin si kedo ma dak ke network along pu thai jabe dak hedi. Ekdom chechar laplo, lasi nangpaklang dak pen ekdom konat pirthe lo ma lake. Si adim pulote langmepik, lasi nanglangdunlo jo. Wow. Lahelo jo adim pulote jo langmepik. Pik hu lahai ke itum arong ya lahai lok klingklang ke don atum di. Ekdom jo dak pen klangrim sitame helo pik an lahai jo di theklong jo. Oh jo. Dak abang ke jo. Kono jo. Jumvung jur de jo. Klang sobo. Lalo don atum non abang itum sitame di asapso kecho pen sitame di chevan chomlo lapen ke nangphan PPC chevan map te kecho ahormu sitame di itum sitame dak chevan map te klang map te jo lapen. Jo. Ekdom itum abang breakfast jo ekdom dak si kecho jo. Labo. Okay. Kecho po puja. Jo. Chomit tan po jo, lake cholok jo, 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 jo. Anang chirlo puja lo lake, korong abang ke lo. Okay, don atum masi kecho po lo, nang nang noi. Okay, don atum non pulote hedi, itum sitame pipi ahormu si chevan po hedi. Ayo. Hop je de, kecho po lasi nang nang mo, oh, an nang chirlo, tumi nang chu yong de, mesti nang chu lo yo. Chomepik, chomepik. Pop lo, makan lang long do ulo. Okay, non abang te, isi pop pusitame, kecho po po jale je, kalau nang je. Kenapa? Nah, tu tang lo, lamang ada makan. Nah, tu tang lo, tang, tu tang lo. Lamang ada. Okay. Pop. Okay, don atum, netum sitame dak view point abang nangman dak lo, asapso sitame lam iso along view point hadi, mate tam talam along. Netum sitame nangjui lo, hem do ka boring mate, kedun ong si di, jirpo pen nangtum nangjui pu adim sitame nanglang, so nangjui lo, lasi nang, la asapso mohor abang hadi, la-an lo pini nangpaklang mane dak abang netum sitame di nangjui lo, tam talam along, lapen adim abang pu lo. Nanglang abang dopik, lapen adim sitame ani samte abang abang do. Lapen adim mane adim abang khas mane jumepik, mane adim abang jumepik ah hadi. Ekdom normal do, ekdom natural light ja don atum di dak helo. Ekdom jumepik dak yo. Halo. Si a video sitame pading oi la don atum nangtum sitame di. An helo pini a video abang ke si langmesen pu nangtum a video abang like noi share noi. Lapen kevang cheng nang pu channel abang subscribe noi. An si a video sitame comment ko lagi. Kaprek a video le langpon nang don atum pini a video abang la-an si kangton lo mate dak si kangton lo. Si kadok nang kurang thu kardom de ho.